Gyda thua blwyddyn wedi mynd heibio ers i'r Deyrnas Unedig ddatgan bod yna bandemig, mae rhai o'r cleifion cynharaf yn nodi bod nhw yn dioddef o symptomau hyd heddiw, rai hir dymor, sef Covid hir, felly dyma Sophie Williams i sôn am ei phrofiad hi o ddal y coronavirus yng ngogledd yr Eidal llynedd ac erbyn hyn mae hi dal i wynebu rai o'r gobligiadau. Dwi'n byw yn yr Eidal dros Gaea, so oedd fan'na fatha bang on y canol o bob dim. Dwi'n cofio bod yn gwaith i'r wsos ac oedd dal i fi yn rhywbeth oedd yn digwydd yn China. O'ch chdi byth yn meddwl bod yn mynd i ddod mor agos. A noson yna'n gwaith, gyda ni'n heddlu dod o gwmpas, dweud posters i fyny, a literally, da ni'n mynd fewn i red zone, da ni'n mynd fewn i lockdown, ceiwch bob dim lawr. So i ni adeg yna oedd o'n gymaint o panic, cos oedden ni'n mynd i fod gwybod bod yn agos i ni. So oedden ni'n gorau cael bob dim, a oedden ni mewn lockdown, a just instantly, dyna wedyn, 8 o gloch bara wedyn, lockdown. Oedden ni mewn i lockdown oedd hi'n tyddu llun, ac o'n i'n hedfan adra ar y Gwener. A yn os ferchar, cyn i fi ddod adra, o'n i'n effernol o sal, nes i ddeffan gan y los. Unig ffordd i dref ysgrifiad yn teimlo bod fi'n gael heart attack. Ond fatha para few hours, ond nes i ddeffo dyna wedyn hollol fain. O'n i fatha newydd, a wedyn nes i adra, nes i isolatio yn strict am bythefnos. A gyda fi anwyd, colli llais, obviously nes i golli sense of smell a blas o falle, ond other than that, hollol ffain. Am bod fi ddim wedi gallu bosu a gleio am byd ers mis Mawrth, ma'n ymwneud lle bod wedi damage o tu fewn i trwy'n fi. So nes i fynd i doctor loads o weithiau dros few months a nath llawdriniaeth oedd yr unig opsiwn yn diwedd, lle oedden nhw'n gorau chwarae efo'r nosl chwith fi lot. Oedd trwy'n fi yn linio dwi'n bach i'r chwith, so oedden nhw'n gorau torri'n rhywun i'r splint i trio dal yn ei le, tynnu adenoid fi allan a cauterisio vessels trwy'n fi hefyd, cos bod fi'n cael lot o drwy'n gwaed. A nath nhw ddweud gobeithio bod nhw wedi clirio hwnna i gyd allan, dylai fi gallu ogleuo nôl, ond nope, dwi'n dal yn gallu smelio fi. Dwi'n gallu blasu rhai pethau, ond weithiau dwi'n meddwl, mae blas fi wedi dod yn ôl, a wedyn dwi'n bita beth dwi heb di gael ers blynyddoedd, a dwi'n fatha, mae hwn yn blasif. Fatha banana, for example, o'n i wedi bita banana ers blwyddyn cyn Covid, a wedyn nes i gael un dod o blaen, ac oedd o'n blasu'n afiach. Bob dim yn smelio fatha llosgi, bob dim. So swn i'n gallu mynd ar walk a mae mam yn dweud, ti'n smelio hynna? Swn i'n gwybod os ydy'n smel tan, neu mae'n ogla bwyd yn dod o tu rhywun, neu ogla môr, bob dim jyst yn ogla fatha barbecue. Ond mae'n llawer o bobl wedi gael yr un math o fi, mae'n dal yn ogla yr un peth o beth fi yn. Ond obviously dyma'n para mor hir, mae'n dod fyny blwyddyn i fi o. Dwi'n gobeithio neith o ddod yn ôl, ella bod o'n proses, ella neith o ddim dod yn ôl, ella neith o gymaint o blynyddoedd.